Is this two? Ja, so, oder? Pass auf, Oma. Ja, wart mal. Das ziehen wir dann bis da oben. Geht das? Ja, ja, er lauert. Der möcht mir bestimmt den Haxen abbeißen. Scheiße, es passt wieder nix. Da müssen die. Ja, das Fenster muss außen sein. Nee, das muss so sein. Ja, pass auf. Wie schaut da drin aus? Wahrscheinlich kommt was Kotzen, oder? Ja. Aber richtig. Sexy. Ja, Buam, außen hui, innen pfui. Da is sicher Rattenpass, gell? Aber drin halt nix. Ja, das heißt, wir gehen gar nicht mehr rein. Ich glaub, das Gesündeste. Ja, pass auf, jetzt fehlt mir raus noch die Verkleidung, gell? Die Verkleidung. Scheiße, wie war denn das? Bis auf. Ja, pass auf, von da war Gitter, gell? Da war keins. Ja, war's so? Weiß gar nicht mehr. Wobei, könnte man oben halt abschließen, oder? Mit den Slabs eigentlich. Ja, pass auf, jetzt muss ich mal aufs Dach. Pass auf, wie schaut da aus? Pass auf, der Herr Balken. Und Frau Dachziegel. Nein, bau hin. Was ist das? Was abgeschlossen mit die Slappis? Okay, Buam. Pass auf. Mal begutachten. Oh. Wie schaut denn aus von draußen? Ja, die Dumme is auch nicht mit, gell? Scheiße. Das heißt, man müsste das. Oder wir lassen's, ha? Ich mein, wird nur schlimmer. Wart emal, der Zaun da. Der, mein ich, passt mir nit. Den bauen wir halt. Ja, bauen wir da, ja. Besser, ha? Ja, da müssen wir es immer lassen, oder? Erst einmal. Jetzt müsst ich aber, ich glaub, das tun wir weg, ha? Das drum da. Das passt mir nicht ganz. Jetzt könnte man aber, nein, kann man nicht. Die Bude noch ein bissel größer bauen, ha? Kann ich auch nicht hin. Oder, was sagst denn? Ja, ja, da geht's schon aus, gell? Das ist das Problem. Da müsste man Man müsste das eigentlich zubauen, oder? Oder? Man könnte es auch noch einen drüber bauen, oder? Was sagst du denn dann? Ja gut, hilft nix. Ausprobieren. Und dann müsste die Mauer höher gehen, oder? Ja, wo soll das sein? Meine Mauer, da ist. Oder? Warte mal. Da gehen wir noch eins um. Dann wird nämlich noch schlimmer. Geht das? Dann können wir da zumachen. Ja, ja, die Mauer muss bleiben, gell? Das hilft nix. Ja, pass auf. Wie schaut der rum aus? Starke Stonewall, oh. Wie schaut denn aus? Hast du was? Schon, gell? 64, gell? Bissel länger. Dann könnt ich theoretisch mit dem Fenster wieder ein bissel rum, oder? Wenn ich Glück hab. Ich weiß ja nicht, was da hinten geht. Frage. War das so? Ja, wart emal, hinterm Balken. Hinterm Balken gelb. Also da. Ja, ich seh schon. Heit bauen mer grad Scheiße, gell? Und du musst weg. Pass auf. Wie schaut da noch rum aus? Da könnt ma noch weiter umgehen, gell? Wenn ma mag. Ja, ich glaub, das machen wir. Ja, dann wird nämlich die ganze Sache ein bissel breiter. Pass auf, du weg. Und der Woodfloor. Geht das? Das Blöde is aber, ich hab da unten an Platz, gell? Den hab ich da drüben net. Scheiße. Das heißt, das müsst die Mauer uns hinten. Dann müsst die Mauer da her. Man könnt aber, ja, die Leiter könnt man versetzen, gell? Ja gut, das geht schon. Die steinerne Leiter. Ja, dann da her. Ja, dann bauen wir da zu, oder? Würd ich sagen. Oh, geht aber mei Dach zu Neige, gell? Scheiße. Da brauch ich nämlich noch was. Der Herr Zaun. Den tun mer dann. Ja, den tun mer da, ja. Bis da her und bis da um. Ja, ja. Und jetzt bleibt der finster, oder? Scheiß drauf. Pass auf, die Holzverkleidung. Ja, ja, kommt dann das Geschiss mit die Fenster, gell? Da könnt ma des widder umdun. Na, was sagt dann? Ja, heraus, passt, gell? Jetzt bräucht ich allerdings e Zirkel doch, gell? Was brauch ich dafür? Roti Farb, scheiße.